Ua faamaonia mai e le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui le Susuga Papali'i Monalisa le malaga atu o leoleo a le vaega o le auaunaga lautele e fesiligia le Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le tulaga o le oo ane o tagata i le ofisa ma tau ane sa i ai le vevesi i le uma ai o le lotu a le Faamasinoga i le taeao analeila. I a tatou sailiga na iloa ai, o le lotu lea a le Faamasinoga e masani ai lava ona auai atu i ai le vaega o le prosecution a le Matagaluega a Leoleo ma Falepuipui, ae le o le tulaga lena na i ai le lotu o le 2023. Peitai na tatou fesiligia le Susuga Papali'i pe na i ai ni leoleo i le Faamasinoga, o lana tali, sa la i ai faatasi ma le Komesina o le Matagaluega, ae la te le i iloa le faaletonu na tupu, masalo pe na tupu ua o ese mai laua i le uma ane ai o le lotu. Ae i tatou sailiga lava na faamaonia ai e le tatou paaga o taofia lona suafa ona o le puipuiga i lana galuega e sao, sa i ai le mea na tupu i le Faamasinoga i fafo mai i le uma ane o le lotu. Ae le o manao le Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi e faaulu sana tagi faasaga i le tamaitai na aafia ai. Na avane foi le tamaitai lea i le Ofisa o Leoleo, ae le i faia se faamatalaga tusitusia, talu e leai se molimau. Na oo atu foi leoleo i le na aafia, ae le o manao e faaulu sana tagi, ma e leai foi ni moliaga ua faia faasaga i le tamaitai. Ae ua toe oo atu ai nei leoleo e avane le tamaitai lea e faapepa pea le fautuaga e ave i ai. Ae o le mea na tupu e pei ona taua mai totonu, o le taimi la oso le alii faipule i le taavale ae papai atu loa i ai le tamaitai. E le o mafai e le Sui Komesina le Susuga Papali'i ona aumai nisi faamatalaga auiliili, ae na ona faapea mai, se i foi ane leoleo ona faalauiloa mai lea i luga o le itulau o fesootaiga televavave a le Matagaluega o Leoleo. O le tinā lea o lo o taofia e a tatou talafou lona suafa ma lona nuu, na malaga mai fafo, ae nofo i totonu o le lio o nuu o le taulaga o Apia. Ma ua faamautinoa mai e leoleo ua na o se fautuaga o le a ave i ai, ae leai se moliaga talu e leai se molimau, ma e le o finagalo foi le Susuga Tuilaepa e faaulu se tagi faasaga i ai. Ua siitia ai agavaa o le Tusi Folau Samoa. O taua le Tusi Folau Samoa ma lona laasia o isi aiaiga manaomia, ua mafai ai nei ona e ulufale atu i isi atunuu faava o Malo, feoai, ma faia pepa faamaonia, ma puipuia ai le saogalemu o le ana le tusi folau i lalo o faiga paaga vavalalata faale-va o Malo. Ua iloa atili Samoa i le lalolagi na ua ofi atu nei le maualuga o le taua, amanaia ma le aoga o le tusi folau Samoa i faalagamaea a atunuu o le taupulega e maualuluga o latou tamaoaiga. I se lipoti ua faailoa faalauaitele mai e se tasi o faalapotopotoga tumaoti a le lalolagi e mataituina le aoga, amanaia ma le maualuga o tulaga o tusi folau o atunuu eseese i le lalolagi, le Henley Index Most Powerful Passports 2023. O se taimi muamua lea ua tulai mai ai le maualuga o le tusi folau Samoa i le tulaga 33 mai le 195 o atunuu o le lalolagi o lo o faamauina i lea lipoti i le tausaga lenei 2023. O le totogiina o nei taiala o lo o fuafua i le muamua tele o atunuu o le lalolagi e le manaomia ai se visa ulufale, free visa entry. Lua, o le visa e mafai ona talosaga i luga o le neti ma maua i totonu o le 3 aso. Fā, o visa e mafai ona faaaoga ai polokalame o upega tafailagi e faamaonia ai, i le e aofia ai ma le māmā po o le faigofie ona feaveai le tusi folau, faatusa i nisi atunuu e fai sina mamafa ma lautele o latou tusi folau. I lea lipoti o lo o faamauina ai foi, e 80 atunuu o le lalolagi na suesueina pe na survey ma faamaonia e le manaomia ai se apalaiina o se visa i lou umia ai o se tusi folau Samoa. 228 le fua faatatau o le aoga ma le taua o le tusi folau Samoa i atunuu o le taupulega. 3, o tulaga 33 le tusi folau Samoa i le laina o atunuu malolosi o le lalolagi po o le Passport Power Rank. 4, 64% atunuu o le lalolagi ua lealea atu i ai le tusi folau Samoa World Reach e tusa ma lea lipoti. Matauina o le atunuu o Iapani o lo o tulai mai i le tulaga muamua, ae o le mitamitaga o le Samoa ona o le tulaga lelei ma le maualuga o le aoga tele o le tusi folau Samoa ua i ai nei. Saunoa ai le tina ia Esther Iupati o Falelauniu, o se tulaga e faafetaia ai taumafaiga a le Afioga i le Minisita, le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Matagaluega o le Va i Fafo a Samoa, ona o nisi o latou manulauti i faiga faafeagaiga, paaga ma sootaga valalata faava o Malo, ua aliae ai lenei mitamitaga fou ua iloa ai le agiagia i luga o le aoga, amanaia ma le tulaga maualuga ua i ai le tusi folau Samoa. I nisi o tala e 30 tausaga lea na nofo solitulafono ai i Niu Sila se tinā Samoa i se tusi folau na faia i ni faiga taufaasese. Ua faamaonia ma faasala le taufaasese ia se tinā Samoa i lona faaaoga ai lea o se pepa malaga e lē sao e ulufale ma nofo ai i Niu Sila i le 30 tausaga e le Faamasinoga Maualalo a Niu Sila, le Tribunal. I le iloiloga o lenei mataupu na toe tuuavanoa ma poloaia ai e le Faamasinoga Maualalo a Niu Sila le toe ave ai o le avanoa i lenei tinā Samoa e nofo mau ai i totonu o Niu Sila. O le tinā ua 51 tausaga le soifua ma e na fanau i Samoa. I le 1991 na ia tauave se pepa faamaonia sesē e iloagofie ai o ia o se tasi o sona aiga e avea ma tagatanuu toelau, ma ia faaaoga ai le tusi folau a se tasi o lona tauaiga e malaga atu ai i Niu Sila ma aumau faasolitulafono ai i totonu o le 30 tausaga. O le atu toelau o lo o i lalo o le taupulega a le Malo o Niu Sila, o i latou e o mai i le Territory o ni tagata sitiseni na fananau ai ma mafai ona umia tusi folau Niu Sila. Talu ai puipuiga faaletulafono mai le Faamasinoga, e le o mafai ona faalauiloa faalauaitele le suafa ma le afioaga o lenei tinā i Samoa. Ae ua molia ai nei ia ni alii Samoa o lo o i Ausetalia e aofia ai ma se tasi o faigaluega faavaitaimi i le ova fagotaina lea o le figota o le paua. O se mataiai taugata tele lea pe a faatau i le kilo i le maketi i'a i Ausetalia ma Niu Sila o lo o tele ina maua ai. O le figota foi ua fai ma mailei e toso ai le toatele o tagatanuu o Samoa ma le Pasefika aemaise lava i aiga o lo o i ai matua tausi. Toe toatele fanau o lo o nonofo faatasi fuafua i le kuka mo potopotoga ma faiga toanai faaleaiga ekalesia ae peitai ua tutū ai nei i faamasinoga, sala tupe, falepuipui ma toe tietie mai ai nisi i faasalaga o le kipoki i lona atunuu talu ai le lē usitaia o Tulafono a Matagaluega o Faiga Faiva. O nisi ua maua i le manao tele, ia matuai telē le uta o taga paua auā le fuafua e toe faatau atu ina ia maua ai ni tupe se tele. Ae o isi le mataʻaʻai, faaloloto, faavalevalea, fia lelei, ma nisi o le mau mafuaaga pei ona taua e le tatou paaga ua tusitusia e le Ofisa a le Matagaluega o Faiga Faiva e tau tataʻi ma sisiʻo i ai lagona o i latou ua maua i le soona fagotaina o lenei figota taugatā. E i ai foi nisi ua maua i le popole vale ua atu ona o le fefe ina ua maua e le Tulafono ina ne i falepuipui pe faasala tupe, a o nisi nei aafia latou konekarate i galuega ma tulaga taualoa i le Ekalesia, the community, ona o se solitulafono ua faamaonia. E ui ina talalasi faamatalaga ma lelei ma leaga o le figota ma ona aafiaga i o tatou tagata Samoa i atunuu i fafo, ae o le auga o aute i taiala a le Tulafono Faiga Faiva ina ia puipuia le ova soona fagota ai o le paua po o figota o le sami ae o se tofa mamao i tulaga o le faasao o le paua auā tupulaga fai mai. Faailoa le Ofisa Sinia o le Matagaluega o Faiga Faiva a Ausetalia, o tulafono masani o le fagotaina o lenei mataiai e aofia ai, muamua e tatau ona fagota le paua i le 2 mita o le loloto o le sami. Lua, ia le i lalo ifo o le 10 centimetres le lautele o le telē o le paua e fafai mai le maa o lo o pipii ai. Tolu, e faasa le faaaoga ai o se naifi se i tulou, po o se isi ituaiga o mea maai e fafai ai le paua vagana ai o le uga e foliga o se tama'i naifi tulou, ona a faaaoga le naifi po o se isi mea maai e faigata ona toe pipii le paua e laitiiti lona fua i le maa e mafai ai ona ola ma tupu. Ia faaaoga se fua uga e tusa o le 10 sentimita o le telē faatulafonoina o le paua e mafai ona fai ma ave, ma ia umia se laisene faiga faiva. E sa ona fagota paua o lo o i le paumatū, ia le silia ma le lima paua e mafai ona ave e le tagata e toatasi ua i ai lana laisene o faiga faiva e pei ona taua i luga. Ua i ai foi le faatagaga faaletulafono ua tuuina i Ofisa o le Matagaluega o Faiga Faiva e taofia ai mo taualumaga faamasinoga mea totino o lo o ia te oe e pei o mea fagota ma faaaoga o lavalava, a o ni aseta foi na faaaoga e pei o taavale, pasika, vaafi, e aofia ai ma le taofia o se tagata e faisiea i le faatinoina o le solitulafono. Samoa Entertainment TV, matamua i le faaiuga o lenei vaiaso, toe feiloai foi i le vaiaso fou i le alofa o le Atua, ae faasoifua ia.